Bonjour tout le monde et bienvenue sur la chaîne de la Fée Lulubelle. Alors aujourd'hui je vous fais cette petite vidéo pour vous présenter mes petites nouveautés, les Shabby Bottles. Donc ça consiste à décorer des bouteilles. Pour ma part j'utilise des bouteilles de verre et avec plusieurs techniques pour arriver à un résultat shabby chic pour celles qui connaissent. Et puis voilà, quelque chose de doux, de romantique, décliné dans plusieurs coloris et thèmes. Alors, je vais commencer par vous présenter les plus grandes. La première que j'ai réalisée, voilà, c'est celle-ci. Je vais essayer de décaler un petit peu les petites. Voilà, on y arrivera peut-être mieux. Donc, la rose, la grande rose. Donc, voilà, pas mal de petites décos comme vous pouvez le voir. Alors, on commence par le haut, donc il y a de la ficelle couleur naturelle tout autour avec un ruban de satin rose, une petite fleur, un petit ruban de dentelle où dedans on retrouve des petits strass qui fait vraiment un joli rendu. Et puis donc des cœurs en résine et métal argenté. Voilà, donc je me suis servi pour les accrocher de toile de jute, en fait de petits morceaux de toile de jute qu'on retrouve juste en dessous. Voilà, parce que je l'ai peinte, vernie, etc. et habillée avec de la toile de jute, de la dentelle. Et après j'ai embelli avec des petits décors. Là on retrouve une petite chouette rose, une petite arabesque rose pailletée. Et puis donc des petits papillons dans le bas et puis une petite découpe réalisée avec la Big Shot Love You. Voilà, on retrouve aussi un ruban de satin en bas, des perles et puis donc des sous-verres en fait que j'ai trouvé en boutique. En dessous donc c'est une impression toile de jute et sur le dessus cette toile de jute est recouverte de dentelle. Donc avec une découpe un peu en forme de fleur. Donc je trouvais que ça finissait bien la bouteille. Et donc au dos, on retrouve plein de petites fleurs, toujours pour l'esprit romantique. Un petit papillon en bas. Et voilà, donc ça c'est la rose pâle, c'est la première que j'ai faite. Et après j'ai fait donc la Vintage Paris. Donc dans des tons de beige doré avec des plumes en technique de serviettage. Donc j'ai apposé des plumes et après je suis revenue remettre des anciennes étiquettes aussi, Paris, etc. La petite tour Eiffel en bas, toujours avec par la technique du serviettage et j'ai verni le tout en ajoutant des petites paillettes dorées. Donc à la lumière, en tout cas, elle se voit bien. Et puis, bon, j'ai rajouté aussi une estampe avec une petite fleur en métal dans les coloris marron. Et puis de la chaîne bronze avec des breloques et des perles. Et puis là, des petites estampes sur lesquelles on retrouve des petites roses aussi, couleur bronze. Toujours un petit peu de dentelle pour le haut. Et puis donc le dos, un petit nœud. On retrouve la petite chaîne avec les petites perles. Et puis une petite fleur en bas en toile de jute. Et j'ai utilisé le même sous-vert que pour la première. Voilà, là on le voit un petit peu plus. Voilà, on voit plus l'incrustation de dentelle qui est sur la toile de jute. Voilà, donc ça c'était la deuxième que j'ai fait, Paris. Après j'ai fait la gourmande. Donc là je suis partie dans des tons pour respecter un petit peu les couleurs de l'étiquette qui sont un peu turquoise. J'ai peint alors avec plusieurs couleurs pour arriver à un rendu un petit peu marbré. On retrouve des petites nuances de bleu sur un fond beige, crème, un petit peu, je ne sais pas si vous verrez bien, voilà, un petit peu doré aussi parce que j'ai utilisé un petit peu de peinture dorée mais très légère, enfin avec des touches très très légères, juste pour une petite brillance. Là j'ai pas rajouté de paillettes bien sûr, j'ai juste verni avec mon vernis mat. Donc de la ficelle beige et marron pour accrocher la petite breloque cuillère. Un petit rappel du marron dans le haut avec ce petit galon en forme de cœur crème et marron. Donc l'étiquette chocolat avec le gâteau au chocolat. J'ai mis des petites demi-perles
Et puis on retrouve le même galon en bas en forme de cœur avec le sous-vert également en toile de jute et dentelle, parce que je l'aime beaucoup celui-ci. Et derrière, donc j'ai fait un petit rappel avec une petite pastille, toujours le même gâteau mais plus petit et dans les mêmes nuances. Voilà, ça c'est la troisième, la gourmande. Et puis la dernière des grandes bouteilles que j'ai faites, c'est la bleue. Alors celle-ci, elle plaît beaucoup. En fait, on est sur une base turquoise claire et toute la déco est blanche et argent. Alors, je vais essayer de reculer un petit peu, voilà. Alors là, il y a pas mal de paillettes, il y a pas mal de techniques aussi, différentes techniques pour recouvrir cette bouteille. Je vais vous expliquer. Donc, le haut, déjà, celle-ci, j'ai mis des strass sur tout le tour. J'ai donc un galon argenté avec une petite rosace argentée également. J'ai mis ces petites fleurs, ces petites rosaces au dos, donc avec un ruban double en ruban de satin turquoise et blanc, et puis de la dentelle donc pour habiller le goulot, un petit papillon découpé dans du papier argenté, et puis donc des petits pompons blancs. Et là, j'ai fait également des petits pochoirs papillons blancs, là et ici. On retrouve le galon un petit peu sur tout le tour. Et puis une petite inscription en lettres adhésives Forever Love. Et une demi-perle bleu nacré. Et alors là, pour la technique qui est sur cette partie, vous voyez qu'il y a un petit peu une texture différente. C'est du papier d'alu en fait fixé, peint, essuyé, enfin, pour un rendu bleu et argent à la fois. Voilà, j'ai collé un cœur en métal argenté avec un petit ruban de satin blanc. Dans le bas, on retrouve la même dentelle que pour le haut de la bouteille. Et puis le galon, comme en haut aussi, est sur le contour. Et donc mes petites perles. Et puis là, par contre, pour habiller le fond, j'ai coupé de la mousse 3D, de la mousse, des plaques de mousse en fait bleu pailleté. Voilà, ça ressortait bien. Et puis donc on retrouve les deux petits papillons également argentés là. Et puis un grand papillon en tulle et plumes que j'ai collé aussi et qui est vraiment magnifique celui-ci. Donc ces grandes bouteilles peuvent servir soit de déco, soit de soliflore. C'est vrai, quand on met des fleurs dedans, c'est joli aussi. Ça habille bien sur une étagère, une commode, pourquoi pas. Et du coup, j'ai testé, j'ai trouvé dans le commerce un petit ensemble de 3 flacons en verre, donc petit format. Alors, j'ai commencé par la première, celle-ci. Voilà, donc j'ai voulu tester un petit peu en petit. Je trouvais que c'était mignon aussi, même pour mettre sur une commode, une table de chevet. Donc là, le haut est habillé de strass aussi. On retrouve un petit peu le même ruban que sur la rose. Voilà. Donc là, on a une dentelle, une ficelle couleur naturelle et or qui vient terminer le haut du goulot. Et puis donc le reste, c'est une ficelle couleur naturelle, donc qui habille tout le flacon. Et sur laquelle, je ne sais pas si vous verrez bien, voilà, j'ai reposé une bande de dentelle écrue. Et puis assez large au milieu, sur laquelle j'ai mis des petites lettres façon Scrabble, en mettant le mot love avec des demi-perles de chaque côté. Et puis un petit galon aussi écru, toujours pour rester ton sur ton. Celle-ci, je la voulais vraiment dans les coloris ivoire, naturel. Donc voilà, on retrouve. Et puis des demi-perles au dos, un gros nœud derrière, donc de la dentelle que j'ai habillée au centre. Je me suis servi de la même pour faire un grand nœud. Et donc le bas, on retrouve aussi la dentelle avec le petit, comme en haut, avec les petits strass. Et j'ai habillé le dessous avec du liège. Voilà. Donc ça, c'est pour la première que j'ai faite en petit. J'ai fait ensuite celle-ci, avant-hier, je crois. Ou hier, je ne sais plus. Avant-hier, il me semble. Donc là, on est dans un aspect vieilli. J'ai volontairement poncé les bords pour avoir un effet vintage, un petit peu ancien. Là, j'ai habillé le tiers du flacon en partant du haut avec de la ficelle bicolore, crème et beige. Et donc, j'ai rajouté la ficelle couleur naturelle
qui fait le tour avec une demi-perle ivoire et qui revient devant avec une petite bélière bronze dans laquelle j'ai mis une feuille ajourée bronze et un petit grelot doré pour rappeler un petit peu la dorure de la ficelle qu'il y a juste après. Donc là, j'ai habillé avec un petit nœud en dentelle. Et puis donc la ficelle avec la dorure, comme je vous disais, c'est la même que j'ai utilisée pour le haut de ce flacon-là. Là, donc je l'ai mise sur 3-4 ans, ouais, 4 ans plutôt, juste en dessous, donc la bicolore. Et ensuite, j'ai habillé avec de la toile de jute. J'ai remis une dentelle adhésive autour et avec un ruban de satin ivoire au dos. Là, j'ai utilisé un ruban de façon rosette, pour celles qui connaissent, avec une demi-perle encore incrustée dans les roses, enfin une rose sur deux. Donc on voit là, je vais essayer de me reculer parce que si je me mets trop près, ça va être flou. Voilà, donc je trouvais que c'était joli aussi. Et puis pour terminer, j'ai rajouté un ruban de dentelle que j'ai fait froncer pour un petit effet jupon. Voilà, je trouvais que c'était mignon. Et puis j'ai habillé le dessous aussi. Donc vous voyez, on retrouve la toile de jute qui vient se terminer dans le bas, qu'on retrouvait ici. Elle vient se terminer ici avec un petit ruban et puis pour les finitions. Et puis donc le fond en liège. Voilà, pour rester dans les couleurs naturelles. Je la trouve vraiment mignonne aussi, celle-ci. En plus, elle a le petit tintement du grelot, c'est mignon. Et celle que j'ai fait aujourd'hui, donc je l'ai faite ce matin. Alors là, on est dans du rose, hein, un petit esprit romantique, shabby chic. Alors, strass, douceur et dentelle pour ce modèle. Donc, le dessus, alors j'ai habillé le haut du flacon avec une dentelle d'un ton un petit peu vieux rose, sur laquelle j'ai fixé un nœud de satin blanc. Alors, donc là, la base est, j'ai utilisé la peinture Chalky, pour celles qui connaissent, à effet, la peinture effet craie, donc très mat. Vraiment la couleur rose pâle que j'ai verni avec des petites paillettes qui se voient à la lumière. Là, elles ne se voient pas trop bien, mais sinon, c'est vrai que ça fait un petit effet irisé qui est vraiment joli. Donc, alors pour la déco, j'ai mis des demi-perles et des strass. Donc à chaque fois une demi-perle, deux strass, une demi-perle, deux strass, etc. tout le tour. J'ai habillé de dentelle, en premier lieu, la dentelle qui va du bas jusqu'à cette hauteur-là. Ensuite, pour habiller un petit peu le pourtour, j'ai rajouté une petite... enfin, j'ai froncé un ruban de dentelle blanche et j'ai voulu faire les finitions avec ce petit ruban de dentelle rose et un petit nœud avec une ficelle bicolore rose et blanche au dos et des petites perles que j'ai mis au bout pour améliorer les finitions. Et dans le bas, donc comme vous le voyez, un ruban blanc avec un ruban velours rose et un petit strass au dos. Et sur le devant, donc on retrouve une arabesque comme j'avais utilisé pour la grande. Voilà. Mais là, je l'ai mise sur la petite et j'ai mis des petites fleurs. Alors, elles sont vraiment belles. C'est des fleurs en tulle pailletées. Et dans le milieu, il y a une petite fleur en papier et un petit strass en dessous. Alors là, je ne sais pas encore si je vais habiller le dessous ou si je le laisse tel quel, rose pâle. Je verrai un petit peu si ça fait trop chargé ou pas. Donc, en attendant, voilà. C'était la petite présentation de ces petites Shabby Bottles. Alors, vous avez les grandes ou les petites. Voilà. Vous me direz ce que vous en pensez, si la vidéo vous a plu. Et puis, je compte en refaire pas mal, un petit peu pour avoir du stock pour les fêtes de fin d'année. Donc voilà, j'espère que la vidéo n'aura pas été trop longue. Je vous dis à bientôt. Et puis, n'hésitez pas à commenter, à partager et puis à aimer si c'est le cas. Je vous dis à bientôt, au revoir.